Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna. Mejuah-juah ma di hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Molo au sehat-sehat saja. Unang lupa da naeng bercerita au. Alai siap-siap, ditonton sampai habis, di-like jala di-subscribe. Unang lupa da julluk tanda lonceng, asa adong notifikasi pemberitahuan boa-boa gokhon dohot joujou molo adong video na baru. Oke? Jadi adong ma sada ceritangku dang i. On taringot tu saling mencintai, sehidup semati, kan i do. Jadi adong ma sada ompung boru, kebetulan dang i mate on suami ni on. Jadi tingki mangolu dope ompung doli i dang i, ala ni cemburu ni ompung boru on mamereng ompung doli on dang i, ndang ipaloas on mangkatai tu angka boruboru. What? What the fuck? Ndang boi. Baik anak gadis masih kecil ataupun anak boru naung matua. Asal na margoar ma boruboru. Pokokna on songon cacing kepanasan do on ompung boru on molo ibereng ompung doli on mangkatai dohot boruboru. Ba ndang na holan tu jolma hamuna. Ba haru tu pinahanna pe na boruboru cemburu do ompung on. Goblok! Baenna ndang ke adong pinahanna boruboru. Jantan sude. Ima ala ni cemburu buta ni ompung boru on dang i. Jadi tingki parmate ni ompung doli i dang i, ba laho ma tu udean, laho acara penguburan ni ompung doli i dang i. Ba mangangguhi ma ompung boru on. Aduh, ia Amang Tuhan. Ngeri ma bagianki da ompung. Holan sahalakku ma tinggal di portibi on, las hita dingkon ho do au, inna kan. Ba pokokna mangangguhi ma. Jadi pas masuk ma acara memasukkan peti ke dalam tanah dang i, bahkan nga sai ditangihon pandita dang i. Sian tano mulak tu tano. Ba tondi na sian Debata tong mulak tu Debata. Antong ompung ni aha, mardame sonang ma hamu di lambung ni, di siamun ni Debata. Kan i do biasana molo tangiang ni angka pandita. Jadi mulai ma igeser angka tano i kan. Igeser tano i pake sapul, pake sekop dang i. Pokokna nga sai ma nga itimbun ma, ingon ma. Jadi naeng acara keluarga nama, naeng acara keluarga. Biasa ma martangiang baru marsuap di kuburan, kan biasa do songon i dang i. Jadi iparrohahon ompung boru on tu hambirang ni kuburan ni ompung doli on dang i. Asing, songon na baru inna roha ni ompung boru on kan. Ibereng tanggalna, tanggal 23 Februari. I dua ari dope, inna rohana kan. Jadi penasaran imana. Bereng imana ma tu silangna i. Ibereng ma goarna isi. Dison ma radian ompung ni si aha, dalam kurung Rospita boru Manurung. Kan i do. Baru ompung boru on, inna rohana kan. Ai songon na hutanda on goar on. Ise on, inna rohana kan. Ba pokokna marpikir karas ma ompung boru on dang i. Pette jo ise on, songon na hutanda on, inna ompung boru on dang i. Nga mauk. Nga mauk. Nga mauk, ninna imana. Tor emosi imana. Ba bue ompung, inna. Bongkar. Bongkar kuburan on. Olo ma hua. Boasa bongkar on, ninna kan. Pokokna bongkar. Unang pola pagodangkon sungkunsungkunmu. Ba ro ma pahompu ni ompung boru on, dang i. Olo ompung, alai boasa ma ingkon bongkaron kuburan ni ompung doli on, ninna pahompu ni on. Aha ma didokkon ompung boru on? Asa iboto ho, ni on. Eh? On, si Rospita Manurung on, on mantan ni ompung dolim do on. Eh? Jala dua ari dope mate on. Kan berarti naung diatur halak on na dua parmate ni halak on. Asa boi on rampak halak on di bagasan, asa bebas halak on marhallet. Eh? Jadi sonari bongkar. Tidak mau tahu saya. Bongkar, ninna. Jadi ujungna hamuna, asa iboto hamu, gabe bongkar ma muse kuburan ni ompung doli i. Jadi dipaholang ma jarakna sekitar 100 meter sian kuburan ni si Rospita Manurung i. Asa unang boi marhallet halak on na dua di bagasan. On ma ala ni cemburu. Jadi pesan Mister Parbella, asa iboto hamu, eh. Jangan sempat cemburu buta, apalagi cemburu dibawa mati. Biarlah sehidup semati, satu hidup, satu mati. Salam Parbella, bukan salam cemburu buta.